Wel, fi'n credu dyle'r Beibl bod e'n ganolog i holl fywyd yr eglwys, i bob agwedd y fywyd yr eglwys ac i holl weithgareddau'r eglwys. Dyle fe fod yn Feibl byw ac yn Feibl sydd yn ystyrlon i bobl heddi. A fi'n credu dyle fe fod yn sail i holl weithgareddau'r eglwys, nid yn unig yr addoliad ar y Sul, ond bod ni'n cyflwyno gair Duw i fewn i bob gweithgaredd o fewn yr eglwys hefyd. Mae yna her sylweddol iawn yn wynebu'r eglwysi, fi'n meddwl. Ond mae angen gofal oherwydd mae yna rhyw dueddiad gennym ni i sôn am yr rheidrwydd i wneud y Beibl yn berthnasol. Wel, mae'r Beibl yn berthnasol y talnod llawn. Yr her yw bod ni'n amlygu i bobl bod y Beibl yn berthnasol, yn hytrach na ceisio i hargoeddi nhw fod yr hen lyfr yma yn berthnasol. Cael nhw i weld mor berthnasol yw'r Beibl, yw'r her, ac yn hynny o beth, fi'n credu fod eglwysi beth bynnag boi maint a'i lleoliad yn gorfod estyn i bobl y cyfle i ddarllen y Beibl da'i gilydd ac i drafod y Beibl da'i gilydd. A dyna'r unig ffordd dwi'n meddwl mae pobl yn mynd i weld a sylweddoli mor berthnasol yw'r Beibl. Mae'r Beibl le hynod o bwysig yn yr eglwys heddiw ac yn y gymuned tu hwnt i'r eglwys. Ac o fewn y Beibl, o fewn y llyfr yma, da ni'n dysgu am Dduw, sut un ydi o, sut mi ydi ymwneud â phobl ar hyd y blynyddoedd, a sut mae'r stori fawr yna yn dal i cael ei hadrodd heddiw. Dwi'n teimlo bod na frwdfrydedd newydd i fynd at y Beibl y dyddiau yma. Nid yn unig dyn ni'n cael darlun o sut ddylai eglwys fod, ond dyn ni hefyd yn cael adnoddau o fewn y Beibl i'n helpu ni i ddod allan o'r sefyllfa anodd iawn dyn ni ynddi ar hyn o bryd fel eglwysi. Mae'n bwysig bod pobl yn cael cyfle nid dim ond i wrando ar yr Efengel a gwrando ar eiriau'r Beibl, ond i gael ymateb, i gael trafod ac i gael rhoi o'i profiad ei hunain. Ac ni'n gweld bod dosbarth yn effeithiol iawn i bobl gael dysgu a deall mwy am y testun ei hunain, ond hefyd maen nhw'n gallu cyfnewid profiadau. Ac mae'n syndod faint i ni'n gallu dysgu trwy wrando ar brofiadau aelodau eraill o'r dosbarth, aelodau eraill o'r eglwys. Ni'n credu bod hi'n bwysig cyflwyno yr Efengel a'r Hen Testament mewn gwisg gyfoes a gwneud yr hyn sydd yn y Beibl yn berthnasol i ni heddi. Fi'n credu bod y ffyrdd o gyflwyno'r gair wedi newid a dwi cant y cant tu ôl i hynny. Falle bod rhai yn credu mae un ffordd sydd o gyflwyno'r gair a hynny trwy ddarllen ar y Sul, bod y pregethwr yn ei ddarllen felly, a bod yna bregaeth yn seiliedig ar y Beibl, ond dwi'n credu bod ni'n ffodus iawn bod ni'n perthyn i draddodiad eglwysig lle mae gyda ni y rhyddid i gyflwyno'r gair mewn amryw ffyrdd. Mae Beibl.net yn wrth gwrs sydd yn adnodd gwych. Mae yna wefannau gyda ni fel eglwysi, ond fi'n credu bod y rhwydweithiau cymdeithasol yn mynd ar peth gam ymhellach to. Mae gwefannau cymdeithasol yn rhywbeth fi'n credu, maen nhw'n wych iawn. Mae yna dudalennau Facebook, mae yna gyfri Twitter gan bob un o'n eglwysi. Maen nhw'n hawdd i ddechrau i weithio ac i weithredu, mae'n hawdd i bwydo nhw. Ond hefyd i fi, mae dangos bod yr eglwys yn fyw, bod gair Duw yn fyw, yn yr oes fodern dechnolegol hon, a bod yna le hyd yn oed i air Duw, i dreiddio hyd yn oed trwy i'r oes yma ac i'r byd cyfrifiadurol dechnoleg yma. Fi'n credu bod e'n wych iawn, bod y gair yn gallu hyd yn oed cael ei addasu'r fath fodd, i bod e'n gallu hyd yn oed cyfrannu i'r byd hwn, mae'n wych iawn. Fel Cymru, wrth gwrs, mae gennym ni hen traddodiad o Ysgol Sul i bob oed. Ac yn arbennig yn unigryw felly i Gymru oedd yr Ysgol Sul oedolion. Hwnnw oedd yn lle ni i drafod, i feithrin pobl yn y ffydd.
da ni wedi gweld yr ysgol Sul yn dirywio yn ymarferol, ac felly mae yna her wirioneddol sut da ni bellach yn rhoi cyfle i bobl yn eglwysi ni i drafod yn ystyrlon, i ateb y cwestiynau. Dydy bobl bellach ddim yn mynd i wrando ar bregaeth a derbyn yn naturiol bopeth maen nhw'n glywed. Mae angen rhoi'r fforwm, felly mae unau angen atgyfodi ysgol Sul yr oedolion neu creu cyfleoedd newydd. Mae'r eglwysi dwi'n gofalu amdanyn nhw, maen nhw wedi buddsoddi mewn offer technegol da iawn. A mae cael y dechnoleg mewn y capeli gyda fi wedi agor drysau ac wedi arwain at bosibiliadau diben draw o gyflwyno'r gair mewn cymaint o ffyrdd wahanol. Peth arall byddwn ni'n gwneud o bryd o gilydd fydd dramateiddio darnau o'r Beibl. Ni'n gwneud hynny ar gyfer hanes y Nadolig, wrth gwrs, gyda'r plant a'r bobl ifanc, ond i ni wedi dramateiddio hanes y Pasg, cymryd darnau o'r Testament Newydd lle mae Iesu yn rhyngweithio â phobl. Ac mae'r gynulleidfa yn dweud bod pethau fel yna yn help mawr i ddod ar neges yn fyw, fel bod nhw'n gallu gweld a bod y geiriau ar y dudalen yn dod yn weithredoedd ac yn dod yn ystyrlon iddyn nhw. Ambell waith dwi'n darllen, mae'r gynulleidfa yn ymateb. Ambell waith dwi'n gofyn i'r gwragedd i ddarllen i'n adnod, a mae'r dynon yn ymateb, neu gofyn i'r genedlaeth iau i gychwyn darlleniad, a mae'r cenedlaethau hun yn ymateb. Hefyd, wrth gwrs, mae'n modd cyflwyno fe ar ffurf fideo hefyd, a bod yna adnodau yn ymddangos ar y sgrin a delweddau, a bod yna sain yn mynd gyda hynny. Felly mae cyflwyno technoleg i fywyd yr eglwysi wedi agor drysau a wedi arwain at bosibiliadau diben draw yn dyfe. Gyda'r genedlaeth iau, un peth ni wedi bod yn gwneud yn ddiweddar yw rapio. A mae'n rhywbeth sydd wedi tanio dychymyg y bobl ifanc. Mae'n wrth i bodd yn rapio. Mae'n lot o waith paratoi, wrth gwrs, ond mae'r hyd yn oed y gymdeithas pan maen nhw'n ymarfer yn bwysig iawn. A mae pob ymarfer yn cychwyn gyda gair y weddi ac felly mae hyd yn oed, mae yna fendith yn y paratoi yn dyfe. Ac wy'n ffindo hyn, pan wy'n paratoi ar gyfer y Sul, mae yna foddhad yn y paratoi, nid jyst y cyflwyno. Mae 100,000 o wahanol ffyrdd fi'n credu i arbrofi. A dwi'n meddwl Tegwch, mae yna llawer fwy o arbrofi'n digwydd na mae pobl yn gwybod. Un o'r dulliau ni'n defnyddio ydy edrych ar y Beibl trwy gelfyddyd modern a thraddodiadol. Enghraifft, stori Abraham ac Isaac, yr stori honno'n cael ei bortreadu gan arlunwyr, a sut mae'r portreadu hynny yn taflu rhyw oleuni ar y gair, a'r gair yn taflu goleuni ar yr celfyddyd. Dwi'n meddwl beth bynnag sydd yn gweithio wir, tra bod e'n barchus o'r gair ac yn ehangu deall pobl o'r gair, mae unrhyw arbrawf yn werth mentro, fi'n meddwl. Mae'r neges yr un fath, mae'r ffordd i ni'n cyflwyno'r neges wedi newid, wedi gorfod newid oherwydd mae'n byd ni wedi newid cymaint. I ni'n cael ein cyfyngu, wrth gwrs, gan ein hadeiladau ni sydd yn siom. Mae hynny'n yn sicr yn ein dylan ni nôl. Os gen i ddim amheuaeth bod ein hadeiladau ni'n dylan cenhadaeth ni nôl. A dyna paham mae'n bwysig bod ni'n manteisio'r gyfleoedd fel hyn i ddod allan o'n hadeiladau ni a defnyddio'r adnoddau eraill sydd yn hamgylch ni yn y dre mwyn hwyluso cyflwyno'r gair i'r bobl sydd o'n hamgylch ni. Ond mae'n dipyn o her, ond mae'n fraint erythrol hefyd i ddarganfod ffyrdd newydd o hyd o gyflwyno'r gair heddi. Un peth sydd wedi gweithio yn ymhrofiad i ac yn hanes Eglwys Sion, Baker Street Aberystwyth, yw'r cwrs alffa. I ni wedi cynnal y cwrs ar hyd y blynyddoedd gyda rhyw 3 neu 4 neu 5 yn dod. Ond rhyw 5 mlynedd yn ôl, wnaethon ni splash fawr a dath 39. Fe ddath bobl ynghyd sy'n eistedd yn eu seddau, sy'n ffyddlon, yn gwrando'n astyd ar y gair o Sul i Sul, ac am y tro cyntaf yn hanes llawer ohonyn nhw, cawson nhw gyfle i fod yn agored ynglyn â'i ffydd. Dyw'r cwrs alffa ddim yn gwrs perffaith o beth ffordd, ond yn bendant mae'n offeryn ac yn arf yn llaw Duw i gyrraedd pobl yn ein hoes ac yn ein cyfnod ni. Come and explore life's big questions.
Find an Alpha near you today. Mae blwyddyn y Beibl Byw wedi bod yn flwyddyn arbennig iawn. Mae wedi bod yn cydweithio nid yn unig gyda'r mudiadau, ond gyda'r enwadau sydd wedi cofleidio'r syniad yma. A mae wedi bod yn braf gweld prosiectau yn dod at ei gilydd, lluniau yn wythnosol yn y tyst yn sôn am eglwysi yn cynnal gweithgareddau, yn cyflwyno Beiblau i blant, bobl ifanc. A dwi'n gobeithio erbyn diwedd y flwyddyn, mi fyddwn ni'n medru edrych nôl a gweld, mae'r pethau yma'n digwydd wan, a gobeithio ni'n nhw gario ymlaen i'r dyfodol.